Стәрлетама қалаһында біз бірге мәдәни спорт фестивалі старт ала. Һаумһығыд эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабыҙың ҡунағы фестивальды ойоштороусыларҙың береһе Стәрлетама ҡалаһының Ашҡаҙар гәзите баш мөхәррире Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге республика журналистар премия лауреаты Рәмил Мансуров. Рәмил Ғабдрашитович, һаумһығыд. Хәйерле көн. Ашҡаҙар гәзите бындай сараларҙы даими рәүештә үткәреп тора. Был юлы «Беҙ бергә» мәҙәни спорт фестивале нимәгә арнала? Был фестиваль быйыл икенсе тапҡыр уҙғарыла һәм ул былтырғы һымаҡ шулай уҡ махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан яугирҙәр рухына бағышлана. Икенсе тема ул әлбиттә беҙҙең Ашҡаҙар гәзитенең 35 йыллыҡ юбилейы. Фестиваль үткәреү идеяһы нисек барлыҡҡа килде? Бының тарихы 2020 йылға барып тоташа. Ул саҡта беҙ Юрматы көрәш клубы менән көрәш буйынса Ашҡаҙар гәзите кубогына көрәш турниры үткәрҙек. Унда тәүге йылда уҡ бөтә республиканың төрлө район ҡалаларынан көрәшселәр килде һәм икенсе йылына ошо сараларҙы ҙурайтып шахмат буйынса ла турнир ойошторҙоҡ инде һәм былтыр был фестиваль сиктәрендә махсус хәрби операция шулай һәләк булған яугир рухына бағышлап шиғырҙар конкурсла ойоштороп, уны тотош бер дөйөм фестиваль итеп, ҙур сарай итеп башлап ебәрҙек. Был фестивальдың төп әһәмиәте нимәлә? Әлбиттә, төп әһәмиәте уның махсус хәрби операцияла һәләк булған яугирҙарыбыҙҙы иҫтәлеген, рухын һәм дә улар тураһында иҫтәлектәр, шул уҡ ваҡытта хәтер һаҡлау. Был тема бүгінгі көндә әлбиттә көнүҙәк булып тора һәм ула ошо яугирҙар тураһында беҙ ошо фестиваль аша, конкурстар, турнирҙар аша киләсәк быуынға, йәш быуынға һөйләргә тейешбеҙ. Нисек кенә булмаһын, ошо фестивалдә әлбиттә 6 йәштән алып өлкән йәшкә тиклем кешеләр ҡатнаша бит. Ошо фестивалдә ҡатнашыусылар үҙҙәренең уйындары менән, көрәштәре менән, шиғырҙары менән ошо хәтергә өлөш индереп, шул ваҡытта яугирҙар тураһында мәғлүмәт алып ҡайтып китә. Мәҫәлән, әйтәйек, ошо шиғырҙа ҡатнашҡан бер ай бала махсус хәрби операцияға арнап шиғыр яҙып һәм ошо мәлде әлбиттә үҙенең йөрәге аша үткәрәсәк, хәтерендә ҡалдырасаҡ. Ниндәй шиғырҙар, ниндәй тематика буйынса һайлап алынды һәм ниндәй телдәрҙә? Әйтеп үтеүемсә, был фестиваль 13 мартта Валентин Волочаев исемендәге шиғыр конкурсы менән башланасаҡ. Ошо шиғыр конкурсын беҙ йомғаҡлайбыҙ инде. Һәм Валентин Волочаевка килгәндә ул махсус хәрби операцияға ҡатнашҡан һәм үҙ эшмәкәре шағир булып тора. Һәм уның рухына бағышлап шиғырлы конкурсы иғлан иттек былтыр. Былтыр беҙҙең башҡорт телендә, рус телендә һәм татар телендә шиғырлы ҡабул итәк. Быйыл география киңәйҙе һәм телдәр ҙә киңәйҙе. Быйыл иһә башҡорт телендә, рус телендә, татар һәм сыуаш телдәрендә лә эштәр килде. Һәм улар араһында әлбиттә еңеүселәр бар, төрлө телдәр вәкилдәренең. Конкурста ҡатнашыу өсөн йәш сикләүе бармы? Был конкурста 6 йәштән алып кешеләр ҡатнашты. Өлкән йәш сикләүе юҡ, иң бәләкәсенә 6 йәшне. Былтыр, мәҫәлән, 6 йәшлек шиғыр яҙыусыла беҙҙең еңеүсе булды, матур шиғыр яҙҙы инде. Шул ваҡытта был конкурс ҡала сиктәрендә ойоштороһа ла, республиканан бик күп эштәр килде. Улай ғына түгел, Мәскәү, Липск ҡалаларынан да төрлө шиғырҙар ебәрҙеләр һәм шуныһы ҡиммәт, был конкурста махсус хәрби операцияға ҡатнашҡан яугирҙар үҙҙәренең эштәрен шулай уҡ ебәрҙе. Фестивальдә Ашҡаҙар гәзитенән дә бүләктәр уйнатыласаҡ. Еңеүселәрҙе ниндәй приздар көтә? Һәр ваҡыттағыса беҙ еңеүселәргә төрлө магазиндарға бүләк карталар бүләк итәсәк. Шулай уҡ Стәрлетама ҡалаһында Березка исемле шифахана эшләп килә. Ошо шифаханала беҙҙең һәр йылда партнерҙарыбыҙ булып тора. Улар үҙҙәренең исеменән ҡатнашыусыларға шулай уҡ сарала битендә ҡунаҡ булып һәләк булған яугирҙарҙың ата-әсәләре, туғандары, яҡындары ла килә. Уларға ла үҙҙәренә бүләк әҙерләгәндәр. Фестиваль сиктәрендә шулай уҡ Тыуған ил саҡырыуы буйынса исемле китаптың презентацияһы ла планлаштырылған. Китаптың ҡыҫҡаса йөкмәткеһе тураһында. Беренсен әйтеп үтәһем килә, ошо 13 мартта буласаҡ сарала презентация һәм конкурсын йомғаҡ яһайбыҙ бит инде. Был китап презентацияһы Рәсәй президенты фонды гранты ярҙамына ойошторола инде. Һәм китапҡа килгәндә, унда Стәрлетама журналистарының яҙмалары инде, эштәре. Был китапта махсус хәрби операция геройҙарына бағышланған мәҡәләләр
тупланды һәм шул исәптән шахсан үдемдең махсус хәрби операция зонаһына барып кайткан хәрби командировканың материаллары ла инеп китте. Әйе, был китапта һеҙҙең дә очерктарығыҙ бик күп. Һеҙ махсус хәрби операция биләмәһендә булып ҡайттығыҙ. Махсус хәрби операция биләмәһенән, командировканан алынған тәьҫораттар был китапҡа ла индерелде. Әлбиттә, ошо әйтәйек, мәҡәләне кабинетта ултырып яҙыу бер төрлө, мәсәлән, егеттәр араһына барып, улар менән аралашып, улар менән әйтәйек, төрлө ситуация бергә булып, ошо күңел аша үткәреп яҙылған мәҡәләләр икенсе төрлө ҡабул ителә, шахсан үҙем өсөн дә, һәм ошо китап геройдары бөгөнгө көндә улар барыһы ла яҡын булып китте, һәм ошо йөрәк аша сығарылған мәҡәләләр уҡыусыларыма барып етте инде, һәм улар да ошо китап менән ҡыҙыҡһынып, был китап үҙ сиратында балаларға патриотик рухта тәрбиәләү өсөн ярҙам итә тип уйлайым. Һәм шуныһы ла бар, был китап презентацияһында беҙҙең ошо китапҡа ингән геройдар, беренсе махсус хәрби операция геройдары ла буласаҡ инде. Был әлбиттә сараны байытыр тип уйлайым, сөнки йәштәр килә, йәштәр китап менән генә түгел, ә геройдарҙың үҙҙәре менән танышыу ҡиммәт булып торасаҡ. 35 йыл дауамында сығып килгән гәзит башланғасында кемдәр тора? Тарих неменән башлана? Бүгенге көндә, Аллаға шөкөр, Ашҡаҙар гәзите эшләп килә, Стәрлетама ҡалаһында ғына түгел, яҡын-тирә райондарға ла сыға, башҡорт телендә, һәм ул үҙенең уҡыусыларын гәзит биттәрендә генә түгел, төрлө интернет селтәрҙәрендә лә таба. Һәм әлбиттә тарихына килгәндә, 1990 йылдар рух күтәрелеше осоро бит инде, Рауль Ниғмәтуллин, Вил Ғүмәров һәм башҡа шәхестәр ошо гәзитте булдырға тип хәл итә һәм ошо идеяны күмәкләп барыһы ла күтәреп ала. Беренсе йылдарда, тәүге йылдарда дәррәү итеп подписка ойошторола, кешеләр рухланып, ошо гәзитте булдырыуҙа үҙен өлөшөн индерә инде гәзиткә яҙып, һәм был гәзит шулай эшләп китә. Фестивальгә килгәндә, фестиваль көрәш һәм шахмат турниры менән тамамлана, шулай бит? 15 мартта шәмбе көнде бер көндә 2 турнир уза, уның һәр береһендә 7-дән ашу кеше ҡатнаша, бөтә республиканан киләсәк шахматсылар һәм дә көрәшселәр. Һәм был әһәмиәте шунда, был көрәш, әлбиттә, көрәш буйынса, шахмат буйынса турнирҙар тәү сиратта, ул әлбиттә махсус хәрби операция яугирҙәрен, рухтарын иҫкә алып булһа, икенсе маҡсат әлбиттә йәш быуынды спортка, интеллектуаль уйынға ылыҡтырыу маҡсаты ла булып тора. Һәм был йәһәттән күҙәм алдыма килтереүемсә, киләсәктә ошо көрәшселәр араһынан шахматсылар һәм республика чемпиондары ла сығар тип өмөтләнәбеҙ. Ашҡаҙар киләһе йылдарға үҙенә нинди бурыстар ҡуя, нинди пландар менән йәшәйһегеҙ? Әлбиттә, ошондай сараларҙы дауам итеп, һәм үҙебеҙҙең матур мәҡәләләр менән гәзит уҡыусыларҙы байытып, ҡыуандырып йәшәргә планлаштырабыҙ. Нисек кенә булмаһын, бөгөнгө көндә гәзит редакция ғөмүмән гәзит сығарыу менән генә сикләнергә тейешле булып уйлайым. Тәү сиратта, әлбиттә, ҡағыҙ баҫма, беҙ үҙебеҙҙең уҡыусыларын табабыҙ. Шул уҡ ваҡытта интернет селтәрендә киңерәк уҡыусыларҙы табырға кәрәк инде. Һәм өсөнсөнән, әлбиттә, ҡалаға, республика үҫешенә шулай уҡ үҙебеҙ бәләкәй генә өлөшөбөҙҙө индереп, ошондай сараларҙа үткәрергә тейешбеҙ. Сөнки был беҙҙең дөйөм бурыс, патриотик рухта дөйөм бурыс, дөйөм итеп башҡарырға тейешбеҙ инде. Һәм нимәһе менән шуны иғтибарға лайыҡ, бөгөнгө көндә ошо фестивалде башлап торғанда бер һүҙҙә әйтте, бер көндә юҡ дип әйтмәне, һәр береһе үҙенең мөмкинселегенән сығып, һәр кем ярҙам ҡулы һуҙырға тырышты. Дәррәү ҡушылдылар. Ул ойоштороусылар булһынмы, әйтәйек, ул бағыусылар булһын, барыһы ла үҙ өлөшөн индерҙеләр. Шул йәһәттән ҙур рәхмәт. Һәм әлбиттә беҙҙең гәзит уҡыусыларыбыҙға, тоғро гәзит уҡыусыларыбыҙға 35 йыл бергә булған уҡыусыларыбыҙ да бар. Уларға һәммәһенә рәхмәт һәм һаулыҡ теләп ҡалам. Рәмил Ғабдрашитович, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, студиябыҙ ҡунағы Стәрлетама ҡалаһының Ашҡаҙар гәзите баш мөхәррире Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге Республика журналистар премияһы лауреаты Рәмил Мансуров менән Стәрлетама ҡалаһында үтәсәк «Беҙ бергә» мәҙәни спорт фестивале тураһында әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.